Cyprian Kamil Norwid. Do mego brata Ludwika. Fragment. Napismo moje garść obcego piasku na północ wiele, wiele rzucam myśli, żeby ci pozwać cały świat w obrazku. I uogólnić, co się dniowo kryśli. To z ziemi, którą ujuczyłem głoski, Z onego pisma mało większej wagi I z onych myśli, co jak atom boski Zdają się ciemne żegnać sarkofagi, Przez ludzki nauk glob utoczę drobny I puszczę na świat. niechby wrzał osobny. A tomu władcy, Marzeń wodzenikłych z dzielnicy naszej cieszmy się i rządźmy. Nadzwyczajnego wiele jest u zwykłych. Popatrzmy w niebo, tam górnymi bądźmy, a ręce w zwyczaj ujarzmiwszy prządźmy. Bo nie zginęło żadne utęsknienie i żadna boleść nie przewiała marnie. I żaden uśmiech drobny nieskończenie Jest taki anioł, co skrzydłami garni śmiech i boleść, I to niedotkliwe Człowieka chaos bierze w dłoń jak żywe. A droga taka jest na wierze życia. Że wiele szczebli idzie coraz wiotszych, jaśniejszych, coraz przeźroczystszych, złodszych, jak różne sny są, różne serca bicia, a który szczebel dłonią witasz, chciwie i obłokowe czujesz w nim widziadło, nogami zdepczesz, stojąc na nauczywie, bo już ci skrzepło, w rzecz się ścieło, zbladło. Z miłości szydzi. Moszcząc się na uczuciu, albo teorii kilka zimnych złożyć, jak kilka głazów na burznicę psuciu i młode serca ziębić lub ubożyć, to jeszcze kochać, jeszcze być zalotnym. A czemu nie chciał boski ogień służyć, starać się iskrą lub płomykiem błotnym w niewiadomości ciemnych dróg przedłużyć. Lecz być wesołym, ile ludziom wolno, i tyle smutnym, ile ludzie muszą, i widzieć jasno, jak te róże polną dla kilku kłosów nieobacznie kruszą, i jeszcze mniemać wierzyć, że tak muszą. Do świata, który ci obiecałem stworzyć, był piasek listu, myśl, i przestrzeń drogi, lecz mógłżem sądzić, że łza trzeba włożyć dla prawdziwości bytu czy przestrogi. Mówiono do mnie: Szczęście na tym świecie wtedy jest tylko, gdy nieszczęścia nima. ma. Odpowiedziałem: Czemże słońce w lecie, co otwarte mi patrzy w świat oczyma? Czy to jest doba, kiedy cieniu nie ma? I jeszcze jeszcze może jeszcze może i na tej ziemi, choć jest kału tekiem. Znajdzie się kilka rzeczy wielkich: może I to co mędrcy nazywają wiekiem. I pączek róży, wreszcie grób. A przed nim wszystko, co śmieszne zowią i powszednim. To, co wielkie, nosi imię Wszystko. I cała ziemia wielką jest artystką. Artyzmu ziemi byłem zwolennikiem. Na wielkie morze i dziś patrzeć lubię. Na pączek róży, także lubo znikim, i w doczesności się pijanej gubie, nie śmiejąc wiekiem nazwać i osądzić, że taki ogrom czasu można błądzić. A w grobie moim widzę podobieństwa, bo jakże mało będzie ze mnie, popiół, ni to radości godła, ni męczeństwa, ni tego słowa nad grobowcem, dopiół, ni róży polnej nic. Krom jednej z wiela tajemnic pańskich znaku Zbawiciela. Ludwiku, tobie zwykłem był spowiadać niedokończonych mar. Ogromne dzieje. Widziałeś skrzydła. Przyszło mi upadać. Lecz jeszcze upaść nie jest czas. I dnieje. I widzę obłok z runem bardzo białym. Jeżeli ten jest, bracie, będę stałem. A jednak ziemi kląć. Nie będę wcześniej, stanę się dla niej, czym się dla mnie stała. Nie jestem duchem, więc się czasem weśnie i kilka moich dni obrobię z ciała, z umiejętności tak kosztownej trudu, co ludziom wschodzi kwitnie mimo ludu. Że w rzeczach, które człowiek przedsiębierze, jest pewna cząstka, pewny cień własności to moją będzie myśl o zgasłem wieże, bo odwyknąłem w szczęście mieć ufności. bo z wiarą w jesień północy godłem na każdy listek patrzy, bo się zwiodłem, co tobie powiem i co właśnie piszę co ukleconym zowie sfer obrotem, to jeszcze starczy na czas, nim usłyszę anioła wielkim mówiącego grzmotem. I dnie opuszczać będę, jak klawisze, kiedy jest smutny dotknął z nawyknienia, a nie śmie ciszy zbudzić i cierpienia.